Bo wan saya. Ang wan saya. Nung wan sada musuk besada mukra besada puinai da. Hero plan hero. Oi, kehamda. Norok sana nanya I saimano tuman kaka ang kemamani loisya ni mo kaisya. Haipano ang YouTube le ya karya bele norok ano ta kutuglay di norok ano kutuglay ke ang taibo kutugo dai rohornai. Tamano dai rohornai kutugo. Dolrok singtini nailai na naimani munghungke. Kumuy wan sa by musuk besa. Yes. 아버는 온카 파리 다북 돌록 더 샤니 뜨요 풍니심이 사릭 조라 좀자게 동라이 시나이 똥고 마르케 마 땀모 막네 막탐 클레이브 사니 트이고 똥고 똥는 그 요풍만이 자리 꼭꼭 빠사이마야 행동카 모 하이질라록니 키크록 블람 그레이 물두나르 디노록 데이탐세야 boy speaking only in my wife's native language means 블람 그레이 신이 보록야다 앙바 브리노스 신이 보록야 행동만이 도도 아니노 잘리야 Hey, speaking cockburok. Hey, speaking cockburok. 에이 아니 키크록 블람 그레이 Moraza video kaina sekang totra kipanong kaina naba boy mai jata dei naijak dei rong khana ang hai samani norok ano jajak yarok tangjak dei ang tabuk norok no peno yak da dei a yak bai no norok no mai tu gchar khenorok jara jajak no ano borok ni video naina sengmani bisigle balok khaba jengdrop khusi asuk bai si joto no no totra khio pungri rikha bini bihigle thokjagi delicious selagi jablasa bahai ke mohai sila nok bising ya priseke bohok se sekang no go habnai besa khangeu lo mohai rok bai kaijak bai hinu namusuk muani rok da na ba sini borok rok no ba ang yakhe beri ranglub ni bagi da kaijak ba yang bo saimaya Hello friends. I oro nini friends tong thar khana nini enemies mangse oro norok ni nokla thansa nini saksalai tongnai rok se nung bai dol khaya sengno no sini dol sanam tongnai dana chawi samung grei Let's start. phunuk di taisa camera gana talangai phunuk di Haike tolani simisa ka dangsa jakhe naithok da nukku bukungni bikhumu phunugoi teiwaisa jungkhai rekhe kungkhi nukjak tasi mwchang laikha gothok laikha norok bihik bwsaile angta teiwaisa borokni bage video tikhlaina nangkhe kumui totra khi bai kungkhi hwnei video ni title rwnai With me. And let's see. ophatcha video crop khaimani abo angkhaya bwrei bukungo yasida oi burup khanata ambagi noyang khakcha phunuglia Bo wan saya. Del ang wan saya. Ang wan saya. Kebo singnai tongoro nung wansada musuk besada mukra besada puinai da seng sawi mana musung ya ani khao nangma ko khengge goa saiman ya hangke me bonai di hinmase tabung ni jora mobile ni jugo jotono saimano naina nangya thada thangkaro hinsingkale sa khamu ako nung to asik sinai nungnai borok nungke kwar.com hinmane mungkheda khana khasa khanaya ko hingke angling rohorana norong ya goa rogo bang salia sage sak sak no bolai ma klayu Motom money. Motom money. Motom. Tukoy pa drop. Okay, let's motomjak suka bubo motomjak sukata motomjak suka hangke dolrok tini bagi omsukno ang obo nori rinai do o video ang obo hain khaimasi hingke norok kebono thangai head ta khaidi asukno kebono thangai hamya comment rok ta khailai di ang norok bai kok sana hin tongmani no hingke tini kise jora man khaba ambagai hingke ang simi kok sama bai tu norok ano ungjak glag ang saimano ambagai no kisa buini rok nahare kisa sidra rei markha ipano norok thangi hetta khaida sungno hingke kok hingke ang tu manga kha video upload khaya hingke baksa baksu borok rogano pogui rok da thangbai kana thangbai di je pognai pogbai di ipano pogya borok rok pogya no ang saimano hingke te kisu kok hingke ang Instagram katar clock mani 50 plus followers hingka hingke norok thani khaina snangnai thani tabuk thangai 100 karei di thani asukno o video no like khaina nangya comment khaina nangya kun khaina nangya no rano Instagram sim thangai 100 plus followers khaire di asuk tai sande video phainai next sunday ni sim video phainai regular phainai jabu tai bathagya phainai jepro bathagnai video aprang sai rnai ta tabuk tai bathagya sure sawo hingge taitam sanai o tangi gap ungkha tuma nabo sai khana rno ha Berini bagai beri koroksa hamzago ne sekang ga hamzagi tonga donggang kaisya bukhaman kangke ang hainta video rok khaina koroi thango ambagi no omo hairogo tai kubulia han tongo ge amo paike amo pokha amo kaisya ge tai khayate khaina muzung ya bongi thango du haibano bukha to muzungui tongo haiban khaijagi ata game rok thangja khabisi movie rok naijaka omo hairong ta omo hairogo no lairi roga tuman ge abono tau tu taya tu ingla kha do da kon
Malai lefinai kedal video o thangka do dol rok. Vai. Di prasa ayuglok thung.